Ona kanduang sibiran tulang buah kasiah timbalan nyawu, dangakan malah nyatu-nyatu simakkan kato cie-cie. Ayah na ingin bawa siat barisi pasan jo amanah ujuknya pitaruh ayah. Nan satitia usah lupokan kok sabarih ijanlah hilang ganggam ari paci atagua. Ku siang jadikan tungke, malam ambiaklah kapakalang pidoman patang jo pagi. Takalo masuk da ulunyo awam mulai insan kalaya bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lawi menggilo patuh tongga gile osabuang kalam lambukan alang-alang. Hanyalah Allah pagantungan indah kemanu kemanggapai. Dek lamo lambe badayuang sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Kalah turun sawah dibuang malabuah surang pesisiannya. Sawajah kepada orang nantun mandi darah sekujua badan malepong ayah katuban. Kakinya malajang-lajang taganggam tangan dan duo bunyi pakiak sepenuh kampuang cando pandika depek lawan. Oh buyuang kuang nggak tahu, itulah anak manusia nan laia ke bumi Allah nangko laia 100 juntuangnya. Adapun tujuan mengkasihnya mangko jo darah samutibo lambang barani laya batin sirah hati pakai pangana indak menaruh gamang takwi mengapa tangan suokida mandongka menyipak-nyipak itu maana orang baga medan galanggang nanyo hadang parang nan tidak kunjung usai nan bak ibarat buah pantun. Opak-opak sandaran badia panembak unggan di muaro nan bak ombak parang jopasia musim pabilo kalarainya. Pakiak bukan sembarang pakiak, sorak kumando dilewakan ibarat badia jumariam tando nagari dalam parang. Mako padu hakikatnya nak idui adalah perjuangan. Tiok pejuang bakandak manang kemenangan janjang ke istana menuju takhta di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja badaulat di muka bumi. Allah mana menobatkan ini ja'ilun fil ardi khalifah, aku jadikan kalian sebagai penguasa. Untuk itu ayah pesankan nak, usah menjadi raja kalah ataupun rajo si patokah nan bajalan menakun-nakua nan mengecek tetagun-tagun ragu gamang takwi joganta hilang banso punah martabat. Idui menjadi sarok balai menambah gantang patanaan menyamak dalam negari. Patui banawang katawina idui nangko indah lalamu dunia hanya sekijok matu nan bak lagu sejamang sudah. Jadilah contoh jo ibarat masuk layar disambui azan lah mati diantar dek sembayang antaro azan jo sembayang di sinan kamat dibacokan hingga itulah jatah hidup. Bakato Muhammad Iqbal apalah kato dek beliau, umur bukan ukuran masa, hidup bukan takaran zaman, sehari singa dirimba 1000 tahun bagi si domba. Mako jadikan diri yang singu yuang bakuaso derimborayo biasa jamang memerintah awak menjadi khalifatullah sebentar tapi berkesan. Mana menjadi singo nak bukan menggadang bakato dareh bak kita bulah di tangan malah saut bak kandak surang, bukan bak itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang pagunokan masunan pendek bapacu marabui boko membuat amal kebaikan baguno ke diri surang tak pakai di masyarakat manfaat selingkuh alam. Untuk apa panjang becelo hingga betungkek saluang api kalau awak kiliran tangan masak lacik makan perintah kok kunun pulau kumaba miang manggata di dalam kampung cilaku hidup itu namanya nak. Tapi
Hidup bukan sabateh kubur. Aduh hidup sesudah mati, panjang dan tidak kau juangan. Itulah hidup di akhirat, kamari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh, janjilah sudah dipabuat, batimbang mulut dengan Allah, makhluk kataat di khaliknya. Kita memacik tali tambah, usahkan dua tegang salampihna, dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok kan dua salah cie, kok kunun putuh keduanya, sinan kahanyui andam karam. Kini dirintang angan-angan, isuak diseso penyasalan, di dunia rintang jorato, di akhirat nilojo pakia, kalamlah jalan ke surga. Mengenai kisah nan wakian, ayah bapasan bawasiat, rantangkan banang kalangi, hubungkan diri dengan Allah. Jalin kulindan ate bumi, pahari buhu aja manusia. Itulah inyo, hablum minallah, saratu hablum minanas. Ibarat cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo di awah keduanya. Mano nak kanduang janyo ayah, buah hati limpu bakurang, pemenan matu petang pagi. Dangakan urai paparan, pantang rasio batang tubuh. Para hukama mengatakan, man arafa nafsah, faqad arafa rabbah. Siapa mengenal akan dirinya, kenalah pula dia dengan Tuhannya. Adapun tubuh manusia tabangun dari tiga runggo. Manolah runggo nan tiga. Pertama runggo di atas, kedua runggo di tengah, dan ketiga runggo di bawah. Adapun runggo di atas, ialah ruang di kapalo bakanda isi pengetahuan. Ibarat jinamu masing kapa, ulu tanago baliang-baliang pembalah ayah di lautan. Tasabui runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati, sangka iman lubuk agamo. Ikolah pidoman jurumudi, ibarat kompas di nangkodo, jan sampai sase pelayaran, hilang tujuan tanah tapi. Nan dimungkasui runggo di bawah nak, parui nan minta dikanyangkan, nan bak paraka tempe barang. Santano muatan kosong, alamat oleh yang jalan kapa, diampeh ombak juga lombang menantang karam tabatumpa. Kok dimisah kalam Minangkabau nan terdiri dari tiga luak banamo luak nan tiga. Pertama luak nan tuo, itulah luak tanah data lambang kuciang rononyo kunyang. Kuciang binatang tinggi gengsi, pamor wibawa apa pengaruh, kunyang tandonyo bakuaso. Adapun arti nan terkandung, urang cadia adi kuaso sumber ilmu pengetahuan sains teknologi katorang kini. Kedua luak nan tangah, luak agam urang namokan, warno sirah harimau campu barani karena wana, hukum nan tidak makan banding, banamo perintah syarak. Cala Allah tajam pun lai, tinggal di bawah menyampaikan. Syara Allah adat mulai tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilahnya. Ketiga luak nombunsu, itulah luak 50. Corak hitam lambangnya kambiang. Rila jusaba bausau rumput nan tidak pantang daun. Dek lai mangko menjadi. Dek ameh sagalo kame, dek ringgi indak nansari. Mangece iyo jepiti. Bajalan tan tujuh kain, karaju bakandak makan. Ekonomi baso canggihnya. Ko awak nak samperono nak menjadi orang baharagu sadundun rohani jo jasmani dunia dape akhirat bulia. Mako sare tan kapalo je ilmu panuah kandado jo ugamo gasaklah paru iyo haratu. Di hati tungkunan tigo sinan tajarang kehidupan insan nan kamil sabatangnya. Tapi yuang usah senjang barik sabalahna
runi naraco manimbangnya. Jadi alah saja dipanggakkan hidup bansai tangan di bawah tegigi lidah bapitua. Ame hurai nanang sambuakan loyanglah juo kece urang tapi mbak buah isi pantut. Ko rintiak bana ladeta laki talili di kapalo. Ko cadiak bana kalau suka kece taimpi dengan kayu. Sabaliaknya pulona awak andia balaga cadiak disangko pitih pasak lidah sombong takabua muaronyo bukalah tanda orang baiman. Geliang mbak geliang sidiharare indak tahu ditampuk layu onjak ba onjak labuanyi isi gaca hambo di dalam mahajan tuah rang namokan di mana martabat talataknya. Di baliak daripada itu kok kapalo isi lapan wah jadi alah pandai punio dan di bawah muatan sari pitih sambuah bando melimpah. Tapi nyampang lungga pasak di tengah iman goyang agama tipi halaju haram tak bersisia hanya sarantau kapawasi. Anda nona jadiran kayo suku dimakan ringan tangan menolong orang amal ibadah izan sumbiang taguah hubungan dengan Allah. Kok tumbuh hawa orang jadian kusui satulah menyalasai karuah baringan mempajannya maha upe murah nasihat di sidan sanjuang talatak. Maku daripada itu na setiok kako kediawai rundiang sapatah kadisabui bule kan bana katu hati sesuai judisiak katu batin. Nanyakan dulu kata raju uku aja jangko hukum syara laikoh dalam rida Allah. Itulah naraco ng Pak Paliang saratu bungka ng piaway indak bagi cuah salamonyo. Nak kandung balahan jiwa jari sama tu ayah bundo putuh tak jua ke diuleh. Sepiak ke badan diri ayah, orang yang bukan cadak pandai ilmu umpang sekolah tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah berito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyong, dek rajin menyimak nak dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari kita cari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalani ado di dalam. Tuah cilaku nan taluki dicaliak jomato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah orang bijak agaran buah tutuanya ado ampek suruh ampek tagahnya. Dan pertama iduilah barumpunawa jandi contoh sipai tibaro. Dan kedua tiru baringin tangah padang jauhkan nidui mbak piambang. Dan ketiga simakkan anau dalarimbo pantangkan jadi bio-bio. Dan keempat jadilah ibarat paku, usah sarumang jadi nalu. Iko paparan tapasiannya nak. Baalah garan rumpun awa disabui juo buah bambu banso batuang ataupun talang. Kok nyampang tumbuh di lereng tanah suko tabiang memuji. Kok taklah urek na mengungkuang taban badoro sedionyo. Bukit pun aman santoso lurah di bawah kelinduangan. Gagang menjelo dapet junjuang tumpuan alang tabang jawah. Pipi besarang di dahannya badai tampang dek rimbunnya. Masura buang carian orang kok gadang banyak manfaat lah tuo pagunoju tagi sia makin berkilat. Baitulah sipai kedipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, di kampung atau di rantau membawa rahmat kerang banyak. Pandai-pandai bermasyarakat, tahu-tahu menenggang rasu, usah pamaha takui rugi, agak ayurang pekuliliang.
mengecek siang mencari-cari, mengecek malam agak-agak, berpikir atau mengatakan, tapi jangan dikatakan dan tapi kia. Kok makan nan kalama dewa, batu tua nan kalama ada orang. Sebab itu jenuaya, luko dek pisau tampak darah, 2-3 tawih penawa, cegak nan tidak tampak bakeh. Tapi luko dek lidah sari ubeknya nah, mandangi kebun-bun manggaga kerangkai hati, di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kesam. Nambak kain di mata nganyi, lipek patahnya tak berubah, di kambang tak buat tioragi, dandam kesumat salamonyo. Selain daripada itu nak, setinggi-tinggi batang batuang, pucuaknya tunduk ke bawah mencari bunyi sampai tumbuh, jasuh dan tidak terlupakan. Sambil babisiak pakai rabuang, kok sampai kalian kadang isuan, usah lupakan jasuh tanah, tahu membalik budidaya. Oh lamahnya pulau ke disabui, menciwi di pupui angin, manggerai di tunduribui, bak cando-cando ketumbang, usah patah retak pun tidur, tagak semakin terguaju. Satiok rueh bersembilu, bilang buku bermatan pulau langkuk joduri juniangnya, namun tabungkuih dalam kalupa, dari luar tak tampak rupa. Artinya nak, semantang awak sedang diateh, usah panden-pandai diadado, uju takabua tu namanya, palarang bana di uram moyong, tak cacek sepanjang adat. Orang hidui banyak petua, orang mati banyak tiramai, lawi sati rantau bebegu, pasiannya barang jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko cukup bahagia, manyada sekali jangan. Sebaliknya pula, usah lupakan jasa orang, walau sehalih bijo bayam, gadang paidah manfaatnya. Pamaaf sabajurilah, hadihkan sumpah begumam, biar orang banyak buruk awak budi banyak juo. Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dilengah dicairkan. Itu satantang bola bambu. Baalah pulau juti barau, cuba disimak didangarkan, nak dapat paham makimahnya, rai resio nak tersimpan. Iduik ti barau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh, badaun panjang bakal lupa. Dikok disilau dari jauh, seroman bana bentuk tabu. Tapi di mamah indak baraya, dikunyah hamba rasanya, pencuah gadang mukironyo. Nyampang inyo tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian, sinan tak buka rasionya. Barambui angin kemudian, tibarau maduk kemudian. Kok berkisah arah kailia, inyo bapaliang kian pulau. Joko ditumpu dari ate, lah satu manggu-anggua. Urang diam inyo merumuk, kian iyo kemari iyo, lawan jokawan samu iyo, tadu dan tidak iyo. Tibo kuniang lah masuk kuniang. Urang biru, inyo pun biru, datang dan hijau jadi juo, kampanye sirah satu pulau, indak bapendirian. Kesudahannya, jadi antimun bungkuak nak, masuk karanjang tak baik tongkok pai, indak menukuak pulang, indak mengurangi harga bara diri awak. Bak kecek urang di TV kue, itulah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan. Tanpa motivasi, munafik, tidak berprinsip. Awak ku mesti jujur lah. Ku indak katakan indak, ku iyo nyatakan iyo. Ijan takah-takah si puli cokok di tanah nyawa darai takicuah urang sebalik. Laga mak cando urang kayu mengecek pantang di bawah. Baageng yang saratu mantiak perak sapuah di jarinya, baju salang balaga tan sarawa bagan tiak juo. Tiok kalapau tiak utang,
kian bon kamari pinjam dari beko kabari suak sakali haram babayaran. Anak caca tabang di benteng, tibu di benteng makan padi, awak rancak kupiah tel yang diresek saku tak berisi. Jauhkan bana tu nak kanduang. Onge kecik orang kampung, bahan gujangan di palanta. Ada pulun seorang cadiat, manggaleh inyonan santiang, impor ekspor buah tutuanyo bursa efek mania menyabui, pesok kawan santuangnya. Juagamo baitu pulo. Juagamo mahajan siak, nahu saraf mantiak maani tafsir khazin Imam Ghazali, sumbayang baganti hari. Politik tadi katakan. Orde baru jo reformasi soal moneter pembangunan ulu nuklir tenaga atom Israel sanjuang-sanjuang. Nawa baga jo robalai sihia juga yuang milimu hitam kumpu karate silet tu sadenyo putui di baliau digarega layu sunginya. Kota soal berburu pulau anjiangnya paling batuah lupa gerai ke lupa batuang dado lapang jangkia tergantung pinang-pinang bapaneh pulau. 9 buki kejarannya kakandia kekijak tigol yang kani sayang kabangkai sekali haram. Baik pupuluna adu nan mengaku pakar adat pantun papatah mayabana luak tigo lareh nanduo kato ampe undang do baleh pecahan undang 20 di male inyola tampak kameh manitah persembahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapui tibo kusui manjenjo datang karuah mengundak-undak berundiang nak manang surang maintai kato berjupang mengecek dak basitinah nan sandak sabuliah nyona ku iyo awak orang tahu konon mengaku cadak pandai bananyo manhan bandiang kok luruh makanan pilia tapi nyampang awak orang tak tahu usah berpura-pura tahu apalagi mengaku tahu. Aku parah kok. Konghucu mengatakan orang yang paling bodoh ialah orang yang tak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu bahasa inyo tu nak tahu, aku bisa dia tahu kok. Bisa diajar. Tapi nan susah nak nyo tak tahu kalau inyo tu tak tahu. Aku penyakit abi hubek tinggal menanti ajalulah. Jadi tak bisa diturunkan, bodoh tak dapat diajari. Itulah sifat cilaku, buangkan bana jauh-jauh. Kini baraliah pulau kaji aduk kadiri kayu gadang baringin orang nemukan. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam tepi talo panuahlah bumi da umpurnya rimbun rampak saleba alam. Dek gampo indak tabokekkan dek badai alunnya kesakah konolah goyang angin lalu. Taguh pendirian, istiqamah dan tegar berprinsip. Kalau yakin tumbuh dipaham, sikap nan tidak urang ungkai, sajangka duduk ada kisah, satampuk tagak tak papaliang. Walau baalah bujuk rayu, haram kunyang karena kuni, pantang lama ada ulah santan. Rugi jo pitih tak baitong, jariah jo payah tak batumang, resiko tumah namanya. Tapi jangan diagu martabatnya. Lompek salompek ambuat tibo, indak maserak ketuduo, tak duit mati pun jadi. Kayu baringin pucuaknya cewang kalangi tinggi melepai awan biru pidoman musyafir lalu. Daun rimbun bakih bata dua tampek balinduang kehujanan paneh keganti payung panji. Ureknya bakih baselo batang dan gampa kesandaran dahan narampak pagantuangan. Artinya nak panutan. Jadi bakih batanyo kayu ketampek sedalang tenggang bagak tumpuan orang mengadu. Setiap katanya dilawikan, garak jogai jadi contoh sifat kesuri ketuladan sumara dalam nagari. Peduli dengan lingkungan, baitu ungkapan masa kini. Walau inyo tinggi menjulang,
Tapi tagaknya melinduangi bukan maimpo nan di bawah. Bia gadangnya tabi rumbut, gadang menenggang kenan kete, indak malendo menggalasau. Itulah pemimpin sejatinya na, bukan pimpinan dek jabatan. Semantang berpisau tajam, indak sembarang dirawi kandah. Joko menembak balaman diawah mangko ditabang sesuai ukuran jangko. Tapi kalau lanyau ateh daram ke bawah, karusua siku memain kamuku mendongkak-dongkak, atau nerunciang jualan barawi, membali gantang balanjong menjua cupak bakarua, bukalah sifat baringin nak. Ingatlah. Apabila kayu larabah, baalah bana kagadangnya batang lapua daun karoge, jan diaro bapucuk lai antah tindawan kabungonya. Tuah nan lamo hilang laleh, jo koncek-koncek labat tonggo, badan di kabuang-kabuang urang, tangguanglah doso salamonyo. Paham kan bana tu nak kanduang, ube makan anti kan pantang, nak jauh bala jo penyakit. Lausai kaji jobaringin giliran kiambang teparenai dangala pulau paparannya. Tasabui tantang kiambang itu samalang malang untuang. Iduknya menyisi-nyisiah kok tagak menapi-napi. Ketangah takui de galombang kadari menantang mati. Lai baure indak cukam tajuntai kapalang turun. Walau tumbuhnya di hati haya. Tapi tarandam-randam tabasah tarapuang rapuang tak inyui. Bidua lalu awak bersibak de angin badai betulo kok kunun dia mampekkan. Kiambang, simbol manusia rapuh. Lamah darah baminta loyo, gamang tak punya jati diri, kian sayu kemari senjang. Sedangkan hidup engkau persaingan medan ganas musuh sebalik. Nairik parang jobarani, tapi bak pantun-pantun nurang, putuh taraju walang-alang cabiak karateh tentang bingkai, iduk nganusah mangapalang, tak kayu berani pakai. Ragu-ragu dalam bersikap, bimbang mengambil keputusan, alamat karam ditapilah kalah sebelum parang. Orang penggamang mati jatuh, orang pendingin mati anyui, takui jo bayang-bayang surang. Disabab korni itu nak, yakin-yakin je pendirian, taguah-taguah sampai tagak. Jan bak payung tagajai pasak cuayam dianjak malam. Saseyui angin madatang salayang rinai menimpu awak laj kucuik matiaka. Nayakkan panji-panji yang yong, bangkitkan Nur Muhammad kipeh labaru tungkuwati. Sekali kinantan kagalanggang kalah jumanang lagi adang, patah sayuk betungkek paruah pantangkan balik ke kandang. Jukuk sepancuang tak memutih kalau salangkah alun sampai kini gagal bisa ulangi. Di balik bak memanggang ratu masaknya luar dalam, diulang-ulang bak menyapu sinan ke nampak kumiliknya. Sebab kata orang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu nak. Kini pelajaran yang ketiga yang falsafah anong dirimbu, simakkan pulau rasionya. Tumbuh tarago orang tanam barabui sigai nak memanjik sabalik kampuang mencarinya. Sajak urek lapeh kapucuak dari luar taruh ke dalam indak suatu nan terbuang. Batangnya mengandung sagu, makanan orang sanagari do kudu-kudu melamakan.
ruyuang diambil ke pincuran kok dikabuang di bala-bala elok kakasau je kalantai kapaga na rancapana. Daun nan tuo jadi ato, nan mudo ka daun rokok lidih susun jadi sapu. Ijuaknya untuk ketali, saga pun banyak ke gunungnya, buah lama mirunya manik dimasak menjadi gulo di param tua namanya kok rasan itulah cukup. Sampai kami yang palapahnya, tak pakai karabu api, sabalum datang cati ronson ada buat pemancing cati dakeh. Sungguh pun awak orang bertuah, banso anau indak takabua sipai sombong Jawa sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tanah tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di leriang atau nandata, dia di gurun tanah lakuang, inyo basanang ati juo. Daunnya tarik buname, indak menggaduh suok kidak, kok gugua sila rutuo jatuh belunggua di rumpunyo indak tasi seorang kaladang. Santano manusia mencontoh anam, batang sampia namun juo, maku pastilah. Nagari aman kampung Santoso kemah ripah loh jenami bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan ridha Allah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sebab itu kata ayahna, tiap orang berpancarian mempunyai aduk masing-masing. Tak ada istilah pengangguran, tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu, kecemburuan sosial kecek pemimpin. Sadonya berpotensi, sadonya aktif, sadonya kreatif, sadonya produktif, mandiri hidupnya. Nan buto mengambil asuang, nan takak malah pebadia, nan lumpuh menggaru ayam, nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan. Nero ndak boleh sombong kelidih dah. Kok indaklah karajo sapu batumpuak saruk di laman dima katape adipura. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, daerah buat kaidui api, de api masak nan matah. Mako nyampang ku hidup tak berguna, Ilyas santai mudia bermain lah gadang bagendong juo hidup bergantung keranggai. Malulah awak bakehanau kuranglah pulau dari sampia. Inuk manuangkan tu nak kanduang, bau berpikir dalam-dalam. Kaba baraliah nyolai sungguh baraliah sinan juo tokaji tangkang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang panjang memanje biasa tumbuh di baluka saujuk jo kacang paga. Buahnya berduyun-duyun rononyo bak kunyang ame halus cobulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Mako selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jaranglah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah supaya tagak ba urang pulau tapaso malilik batang bagantuang karantiang kayu. Banyak kacang pakaro kacang miang paling menggata. Gata adik miang bio-bio taseso sabatang tubuh. Ba bana sakit padiahnya sulilah ayah mengatakan tanyo ke urang namarasai. Sumpah sarapah caci makian upek caraco cari bungkang disisiah salamu hidup. Jangankan kamadakei mandanga namunya sajo uranglah jajuk menggarutu kok kunun menggatia kapamenan. Mainda urang beke lalu joapi memunahkannya tunggu dikikih dilantiangkan baitu doso kecongyang. Mako nyampang kok kita manusia memakai sifat bio-bio sekampuang kanai miang mangkata bilang nagai. Jauhkan sifat nambak kian naknya salaman hidup awak. Coba wangino ang bayangkan, ulah de aswang jepi tanah guinjiang kian kincah kemari, bisa merarak kasih sayang ulang balakir sibaknya. Tiba di dagang baniago, ladiah ditimpu kebakaran, santano api nama makan tinggal juo puntuang baronyo,
taga dek bini dan ki orang toke menjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo, direktur masuk tinjaro, manajer ditukar taga, komisaris taborendong, kini PT batu katangan. Untuk itu ayahnya ikan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertamu bio-bio nak ulek bulu istilah lain. Ba karena bio-bio nak mului manih baso ketujuh awak talin perlente pulo sia mendaki kenimiang. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio hati orang, ahli membaca rata tangan ramuan manto ke manto. Kadang-kadang tak kau lama, hadisnya beruntun-runtun mengucap taruh sabanta babuya orang disuruhnya. Ado pulo bantuak sardana. Mai aja pasal undang-undang soal liberal demokrasi copakar demokratipi. Pendeknya nak bajalin tutu aja otak berisi aswang pitanah nan indah diadokannya. Pura-pura ibu kasihan gayanya ingin nak menolong. Barisua orang lata gagau maraguang sepanjang jalan beliau mengakak di sebalia. Madoi orang macam itu nak. Na aman nak janta seso ado sifat yang dipakai, yaitu menjauh, mencuba merambah bio-bio, ke inyo dioyak dari bawah atau diruntun dari atas, alamek miangnya batebaran badan nang juo nang kagata. Kalau masuk ke palang tangguang, sakadar mendebat menumpalah, eloklah menyisiah saja uang. Sebab dialih lubang jarunya sulit mencari jalan banang. Indak batali ke diri atau bertampuak ke dijinjang selain dandam parang batin bertinju kesudahannya. Basuo pantun orang jam gadang di Bukit Tinggi talatak di pasar teh tukang palindih dahulunya. Halih karaja orang kini mengarang bungo yu karate dek kumbang besasok yu. Nak duo pantun sailing babuah rambai digugua bungo disasok barau-barau ulah parangai kayu bungkua cahaya malaleh budak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang jago diri yang kini miang apalagi menjadi miang samu cilaku keduanya. Ikon jadi contoh tauladanina, yaitu kehidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musawa juo. Malah indak saja di kampung awak, lapeh ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, Malaysia, juga Darussalam, populer ketupek gulai paku lontong Padang namanya sinan. Paliang sero dicampur jariang ataupun jaurai patai serak-serakkan udang alwi. Asamnya asam belimbiang bungo sambuang kawan mebana narmatik ijan makan. Kau nak tahu di lama paku cuba diulang mangei lah masia mengkunya sero. Tapi aduh seketek nama ibu. Menurut pituah angkudoto ataupun pakar kesehatan, gulai paku indak bergizi senasib pulau cucu badak. Manganyang indak bervitamin. Biarlah kebahannya pak. Nanyato gulai paku, gulai cubada itulah milik awak, aset budaya Minangkabau. Semenjak alun barabalun masulawi secampak jalo sangkik bercawan panarahan Marapi segadang taluai tiak paku cubada alas juo. Nah kita tinggalkan gizi menggizi, disilau sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari rasio idik paku ada bana yang kadi contoh diambil suri jetuladan, yaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata sebuleh, yaitu gigih, percaya diri dan jujur. Itu nampak kita simak. Coba orang lihat ang pandangi. Indak saja di tanah lambu, di tanah napa inya hidup diselek batu jadi juo.
Malahan di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur sampai ke pucuk-pucuk atok. Sungguh menjadi pengembara, hidupnya indak menyesu, makannya mencari sorang, indak menggaduh orang lain, bak bindalu ingkok delimau. Mandiri. Tuh, itu yang patut yang tiruna, contoh tuladan kepedoman. Setantang gigih jo gagah, calialah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi, baluka mahambek paneh, angin pun indak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang, inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan dan sabik pagi caku dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati, sehingga punah tinggal tungguannya. Besok pagi bataruak pulau sapakan balik merimbo. Paneh bertahun tak membaa, di parun bapantang punah antah ko urek antah bucuy. Tapi sepanjang rumpun tak binaso paku katatap hidup jo. Sedangkan paku banso tumbuhan nak indak baraka tak baraso, indak pulau punya gairah. Lai gigih mencari hidup, manga kalian kok menganggur? Banyaklah contoh hayal dia. Tas sampang di perantauan tak tumbuh ausau gale ondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Ko pedagang raso tak mungkin pokok tandeh bekade indak. Carilah matolo kak lain manga ko lari dari poroh. Tak kantang lompek ke tukang, indak lanteh cuba berkuli. Kandas juo bae mau cek. Jadi cengkari atau lanteh yo, tukang cebok di laponasi. Pendeknya usaho. Nyampang pulau karena PHK, maranti jadi pegawai ijana suntuk matiaka. Ujuangnya si teres putih asu akianya memanu anggalak surang atau merusuak jalan meminteh dicara boto baygon babuyah mencuang dalam biliar. Bodoh. Dan kau sah, dan kau sah kalau basipi dua jari mahagin menjual ganja bajudi togel jampuk menimpe jutaan digirang. Itu sah tu. Nyampang kau balik pulang kampung. Basawah membuka ladang beparak pinaman mudo karamba terana ayam, syukur bana turun ke tani. Aku indah. Sawah tinggal ladang merimbo, hutan kosong lahan talantar, inyo nan sungguh di palanta tangah hari di lapau jo. Domino balapi-lapi ya. Gurau je kincah nan utamo rokok je pusa minta kagai sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggang tak cukup. Pamaleh. Kangker je tumor dalam hidupna, panyagan pembarek tandan pamaleh lambek berkisah dan suku tangan di bawah. Tantang cilaku kami dulu, bagayuik ke orang tua berbaliak makan ke pusaku, apalagi merengek-rengek. Pacar dan lagadang pulau bak, kawinkan bak aku dan ayah, atau manjua je menggadai, itu haram di anak Minang. Taradok pulau ke pelajar. Lamah mental pengaluh panjang kanai DO putui sekolah patui baraja pakai paku. Mantang-mantang anak kuliah gengsi bana turun ke pasar namun menjadi kutu rumah penganggur intelek kecil orang. Sebab rumus yang dipakainya guna sekolah jadi pegawai. Maka dari itu nah beangkinilah SMA iswak kok jadi mahasiswa. Nyampang tak sampai di wisuda, usah pasang jari sama tu jadi pegawai yang ketujuh. Karena pitih tiok manggari sogok menyogok lah biasa ayah dan tidak adu dayo. Jangan tagoda bana aja pegawai, ko indak di kantu anak kemakan pada si juandaknya. Mesti sanggup hidup mandiri, buka usaha tagak surang berdikari berwasasta. Harus itu. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya hidup menunggu, sama awak jalawalawah sifat pasif mana maunya. Sebagai pemuda Minang, harus progresif dan dinamis, baik itu karakter anak muda, watak pusaku ninakmu yang kini kalian mewarisi.
itu tadi nangka ditiru contoh tuladan dari paku. Dan kini simakkan pulo yung laku parangai dek bindalu sipek cilaku buruak laku. Baabana sosok bindalu tu. Tak kalau bamulai inggo menempe di kulit daun, duduk ujung rantiang jaso di buruang membawanya. Eloklah baso batang limbau, rang bata duah di bawah naik, dijamu diagih makan, tamalam dibari lapia. Dek lama lambek menumpang, mulai berpucuak salai daun. Kian hari bertambah rimbun, urek menjelo-jelo juo kini melilik mengulampai. Dek lama idik menumpang, nyo barantiang badahan rampak, badaun bebunga kambang, batang gampa urek mencakam kalah lapangka dek siale. Kini limau tinggal jenamo, ujuknya nyatu labing dalu, sumpah bagumam nyetangguangkan. Jauhkan sipek nama itu nak, gadanglah dosa mudaratnya. Nan sehendaknya, awak buliah, orang tak rugi. Jangan kalamak di awak surang, cadiak buruak tu mana monyo, licik kata orang subarang. Dia hagi hati bahkan tak jantuang, nan ba ulando minta tanah, buruak laku jahit perangai, aka ciluah besuak pengana penjajah penyasut darah. Baringek para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas derita orang lain. Bapak Taminang mengatakan pula, lama di awak, katuju dia orang. Raso di bawah naik, pareso di bawah turun, menyawak usah mengaruhi. Sampano budi lata singi na, alam sampi langkah tetumbuak rumi betenggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Dangala pantun rang saiswa. Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau hidup indak berbudi, duduk tagak kumari cangguang. Nak dua pantun sairiang, babelok babilin-bilin dicapu padi ketabi, dek elok orang tak ingin, dek baso orang nanggari. Kutumbuah bainduak samang na, tenggang amanah kebinaso, pitaruah di paliaro, martabat dijunjung tinggi, tunjukkan jaso budibaya. Semantang orang lebih cayo, awak kuli disangkotoke baa kalatia ujung jari ange atadah dari cangkia. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung orang, bumi dipijak usah lambang lawi ditampuah jan baria. Bayi adiknya carusinan, isi cupaknya nanta tagak, tiru ragian nanta kambang. Kok bakato di bawah-bawah, manyawa di lilia, usah pengiah penggisia kecik maikui ke jantan. Lanyato si pontong tak bajari cincin nameh baparagokan, orang lah mati kalaparan rimah besapu kailaman pantangkan bana tu nak kanduang. Membunyikan TV jo radio usah sahabi-habi putar, tenggang sabalah menjualah. Antah anaknya baru lalu, taga dua orang sedang damam hati sama ibu. Semantang awak nanya onda, agai orang jalan kaki, kanai potong indak membawa anak, nan bedo kabui di belakang. Jo Arif anak menyawa, paham di batin menampuangkan, sinanlah talagu ilmu, ayah janiah sayaknya landai, tampek maranang akabudi. Dek sabab karena itu, sungguh-sungguh anak berguru, hari melihat nan tersirek, memandang jemato batin, baca isyarat dari alam. Itu anjuran dalam syara'na. Tuhan bana memerintahkan, ikra, baca, kata Allah. Di samping membaca nan tatuli banamo ayat Qur'aniyah, baca pulo alam nangko banamo ayat kauniyah. Allah menuntut bakai kita berguru ke alam nan takambang. Afala ta'qilun, afala tubsirun, afala ta'lamun, afala tatafakkarun. Apakah kamu tidak pikirkan ya ulil albab? Itu tanya Allah. Ketahuilah, walau bindalu dan bakaji, buluh bambu jo batang anau atau kiambang saratu paku tibarau jo bodio bindalu di simak pulo, sadonyo suri jutuladan. Kau nak kanduang badan di ayah, lah panjang curai paparan bajelo kisah tapasia mengaji rasu ya alam. Tapi ba'awa kata bamulai,
Ayah bukalah cadak pandaina, buto di dalam pengetahuan, rabun ditantang pengalaman. Mako ibarat si buto meresek gajah, nanta kaca baru ikuanyo, alun tubuh sabatang panjang.